Komşumun bodrumundan her gece aynı saatte garip sesler gelmeye başladı. Önce rüzgar sandım. Sonra birinin fısıldadığını duydum. Yeni taşındığım mahallede herkes birbirini tanıyordu. Ama komşum Arif Bey kimseyle konuşmazdı. Eski bir evde yalnız yaşar, gündüz ortadan kaybolur, geceleri ışıkları yanardı. İlk sesi geçen pazartesi duydum. Saat gece 2:13'tü. Bir tıkırtı geldi, ardından zincir sesi gibi bir şey. Camdan baktım, bodrum kapısının altından loş bir ışık sızıyordu. Ertesi sabah cesaretimi toplayıp sordum. Gece garip bir ses duydum. Bir şey mi oldu? Yüzüme uzun süre baktı. "Kediler," dedi sadece. "Birkaç tanesi sızıyor oraya." Ama o geceden sonra sesler değişti. Fısıltılar, ağlama sesleri, sanki biri yardım istiyordu. Bir keresinde açık pencereden şu kelimeleri duydum. "Beni burada bırakma." Artık dayanamadım. Bir gece ışıklar yandığında dışarı çıktım. Kapının aralığından içeri baktım. Bir masa, üzerinde eski bir telsiz ve hoparlörden gelen zayıf bir kadın sesi, "Arif, beni duyuyor musun? Burası çok soğuk." Tam o anda biri arkamdan, "Ne yapıyorsun?" diye bağırdı. Arif Bey'di. Gözleri kıpkırmızıydı. Telsizi hızla kapattı. "Buraya girme bir daha," diye bağırdı. Ertesi gün evi terk etti. Bodrum kapısı kilitliydi ama gece yine aynı sesi duydum. Üstelik bu kez benim adımı söyledi. "Ali, beni bul."